Soo, hia soo vondoag, wie vea gaunz jesäajende Breeda toop un haben derft Gott sien Wuat wada studieren. Wie freien ons hia soo junt to bejreessen. Un dit sent miene gaunz noaste Frind. Dise kjan ekj, ekj weet nich krakjt, ekj jleew Cornelius, jleew ekj, kjan ekj von 18, utgangs 18, 19, doarom. Doarom. John kjan ekj, jleew ekj, uk von rom 19, doarom. Un dan Abraham, ekj weet nich krakjt. 2020. Doarom irjentwua. Soo, wie kjanen ons aul fa mearere Joaren. Un soo, jeweenlich komen wie jieda Wäakj toop un haben Jemeenschoft un proowen ons opptobuen. Un soo, jo, vondoag sent wie hia soo toop. Fa waut? Well, eent es, de mieeschte Menschen froagen sikj, waut es Pinjsten, nich? Un bat de latste Tiet, ekj hab doaräwa studieet un ekj hab jekjikjt, waut es Pinjsten? Soo, krakjt dit es, waut wie wellen von räden, Pinjsten. Un wan wie daut Wuat opp Dietsch mol sajen doonen, ooda eenje sajen Pinjsten, opp Spaunsch sajen see Pentecost, ooda Pentecostés. Pentecostés, ooda waut emma. Un, oba en Werkjlichkjeit, daut werkjliche Wuat, daut es bloos daut 50ste, nich? Un daut es bloos 50, ekj weet dan nu nich mea krakjt, wua daut dan es. Wie vetalen ieescht von, wua wie nich bie dän Punkt jekomen, oba daut es 50 no de Tiet, wua Jesus jestorwen wia un wua dee jekjriezicht hauden, aus daut dan nu krakjt dän Dach es, wua dee oppjestonen wia, ooda dän Dach, wua dee begroft worden es. Wan jie Tiet haben, talt junt daut wel swalich äwa, woo väl daut dan es, nich? Oba daut saul dan daut 50ste Mol. 50ste Dach, nich? 50ste Dach no dise Tiet, nich? Soo, daut es, waut wie wellen von räden. Wäajen wie woaren junt krakjt de Twiewel moaken, wäajen wie wieren soo twiewlich äwa dit. Nu, bloos om daut jie weeten, wie haben uk nich aules toop. Like, wie lieren un wie haben uk nich aules toop. Wäajen wie wudden kjennen junt uk de Froag stalen, okay, wan daut Friedach wia, okay, daut sajcht en de Profezeiunk, sajcht daut, daut daut woat krakjt soo sennen, soo aus Jona en dän Feschben wia, dree Doag un dree Nachten. Oba von Friedach bat Sindach, jo, daut es kjeen Wajch, dree Doag un dree Nachten. Soo, doawäajen kjenn wie nich krakjt sajen von wua, oba daut meent 50. Jo. Nu, ekj jleew, daut es nu dän siene Oppstonunk, de Dach von wua dan Pinjsten es un waut bediet daut, es wua dee dän Jeist utjeeten deed, ooda dän Jeist raufschekjen deed, dän Treesta. Un von dit woa wie ons mea hoolen. Wie haben aul fa mearere Stunden hia soo vondoag aul äwa vetalt un wie sent aul sea jesäajent jeworden. Un ekj hop, jie kjrieen nu noch een kjlien bät von dän grooten Säajen, waut wie aul haben jekjräajen. Soo, wie haben een Bibelvarsch, wua wie jlikj met aunfangen, Johanes Kapitel 16. Dän Nomen ekj David läs opp. Wie sent nu dan von Stelle Friedach, waut bediet Stelle Friedach, sent wie äwa jegonen, wan jie daut noch nich jeseenen haben, kjenn trigjgonen, waut bediet Oostren, un dan waut bediet Himmelfoat, un dan nu waut bediet Pinjsten. Soo, ons freit daut, daut wie dise Themas aula doa haben, un soo uk waut bediet Owentmol haben doa mank uk, wäajen daut krakjt woo daut deed, Jesus neem ieescht Owentmol met siene Breeda, un dan jinkj daut soo wieda. Oba hia en Johanes 16 seenen wie eemol de Vespräakjunk von Jesus selfst. Haben ons jlikj berät, wäa dän läsen deit, wäa jan läsen deit. Wie wellen bloos eefach nu Wiederholung haben, bloos soo aus wan wie hia soo met junt toop sitten un Gott sien Wuat metdeelen un waut interessaunte Jedanken metdeelen. Daut sajcht Jesus dit en dän säwenden Varsch: "Oba ekj saj junt de Woarheit, daut es goot fa junt, daut ekj wajchgo, dan wan ekj nich wajchgo, woat de Sachenvewaulta ooda de Treesta nich no junt komen, oba wan ekj hango, woa ekj am no junt schekjen." Aulsoo Jesus sajcht daut, ekj woa wajchgonen, un daut es goot fa junt, dan daut ekj woa dän Treesta schekjen. Oba wie latst en David een bät von jerät. Nu, fuaz hinja dit, sea interessaunta Varsch, hee sajcht doa soo: "Un wan hee jekomen es, woat hee de Welt äwafieren." Wacht eemol. De Welt sent nich Kjleeda, es nich een Belt, sent nich Schoo. De Welt sent Menschen. Ekj weet daut, wua wie oppwaussen deeden un soo, un dan wort väl jesajcht, de Mensch es soo weltlich, wäajen dee haft Lintbekjsen, dee haft een Belt. Nu, daut es soo eefach aus de Bekjsen sent, om daut du nich noaktich best, un daut Belt es om de Bekjsen bowen hoolen, un daut Hamd, de Kjlieren haft Gott aula jemoakt. Aus daut dan nu jiel un fleeschfoawen, root, jiel es, Gott haft aula jemoakt. Dit passieet nich fa de Kjleeda, dit passieet fa de Menschen, waut veloaren wieren. Daut es waut de Welt es. Nu hab ekj aul daut erkjläat, oba daut sajcht hia soo wieda, ekj woa dän Varsch fresch gonen to läsen, daut sajcht, wan hee jekomen es, woat hee de Welt äwafieren von de Sind un von Jerajchtichkjeit un von Jerecht. Un dan well ekj nu de Froag stalen, waut sajcht de näajende Varsch, waut es de gaunz jratste Sind? Daut sajcht von de Sind, wiels, oh nä, daut es nich dee, ekj hab dän Sind nich, oba daut sajcht, see wäaren nich jleewen aun Jesus Christus, daut es de jratste Sind, nich? Soo. Jo, daut sajcht doa actually en dän Varsch. Äwa waut Sind es, daut see nich aun mie jleewen. Krakjt, aus du hia, jo. Daut es de Sind. Jo, nich jleewen. Soo, daut es nich, wan du hast met Lost jekjikjt. Ooda wan du nu aundre Bekjsen aun hast ooda een aundret Hamd, nä? Ooda daut du mol jeflieekjt hast. Jo. Ooda daut du bestolen hast. Daut es nich Sind. De Sind es nich aun Jesus jleewen. Jo, daut aundre sent uk Sind. Oba de Sind, de jratste Sind, von waut de Jeist ons well äwafieren, es von daut wie nich aun Jesus jleewen. Jo. Soo, un dit es krakjt fa waut dit passieren saul, Pinjsten. Jo, jo, Jeist kjeem. Wan wie dan en Aposteljeschicht 1 gonen, veleicht woascht du, John, du soo mol ons disen Jedanken hia soo met Aposteljeschicht 1,8. Wie seenen hia soo eemol, waut hia soo passieren deed. Un ekj kaun uk hia soo hastich läsen en dise Äwasatunk. Ekj jleew, de mieeschte sent plautdietsche Menschen. Un daut sajcht hia soo: Oba jie woaren Krauft empfangen, wan de Heilje Jeist opp junt jekomen es, un jie woaren miene Zeijen sennen, soo aus en Jerusalem, aus uk en gaunz Judäa un Samaria un bat aum Enj de Ieed. Soo wia eene Vespräakjunk, nich soo? Jo, see woaren Krauft kjrieen, un wan daut es, wan dit Dach passieren deed, daut kjenn wie ons nu läsen, hia soo, nä? En Aposteljeschicht 2, krakjt waut passieren deed met Krauft un well wie doa noch mea aungonen, ooda hab wie... Ekj hab hia soo bloos een Jedanken krakjt äwa dit Poat, Jroots. Un soo, de Vespräakjunk wia, na, en David haud hia soo latst uk von disen, bät aunjerieet, aunjeschieet, daut dise Krauft waut doa woat komen. Un daut es derch dän Heiljen Jeist, un ekj jleew, wie haben doa aul ea mol von vetalt, daut daut haft nich met Taufen to doonen, nich? Daut es de, dise Krauft kjemt nich von Taufen loten. Vondoag dan soo väle, dee woaren, daut es vondoag dan haben dee aule Taufen un wie wellen daut uk vedaumen. Oba dise Krauft, dee kjemt, wan wie dän Heiljen Jeist kjrieen. Un de Heilje Jeist kjemt nich von Taufen. Daut mott emma sennen, ver däm jeit passieet, daut de Heilje Jeist es opp ons jekomen. Daut finj wie soo en Reema Kapitel 6, nich? Un soo, oba jo, en de Oabeit von dän Heiljen Jeist es, dee well sajen, daut hee ons woat wiesen, waut Sind es, un waut Jerajchtichkjeit es, un waut daut Jerecht es. Ekj jleew, hee haud et mol jesajcht, oba waut Sind es, daut wie nich aun Jesus jleewen, daut es Sind. Un dan Jerajchtichkjeit, daut hee no Voda foat, Jesus no Voda foat, wäajen Jesus es de representative of righteousness. So, wan wie wellen weeten, waut Jerajchtichkjeit es, dan mott wie bloos no Gott kjikjen. So, Gott siene Jerajchtichkjeit, wan wie onse Sind seenen un Gott siene Jerajchtichkjeit seenen, dan sent wie ons jerajcht. Wudd daut nich met soo sennen? Krakjt, wan wie dan bloos Jesus siene Woakjen bekjikjen, waut hee opp dise Ieed wia. Wan wie daut wellen nofoljen, dan komen wie rein fuaz kort. Un dan seenen wie daut, daut es kjeen Wajch, daut wie daut kjennen nokomen. Krakjt nu, woo goot wie wellen, krakjt nu, woo iernst wie daut meenen wellen. Daut, ekj weet daut, wan soo väle, dee doonen, krakjt daut äwagonen, toom bie Jemeent woaren, aul daut. Daut krakjt nu, woo see jieren, woo goot dee daut meenen doonen. Oba kjeena kaun daut nofoljen, nä? Un daut, doamet see wie de Jerajchtichkjeit, woo heilich, woo rein Gott es. Un doa see wie daut, daut wie woaren nich vollbrinjen. Wie brucken Jesus fa dit. Wie brucken disen Treesta. Daut es mau een bät soo aus, wan wie onen dän Heiljen Jeist wellen, daut es, wan du west een Trakjta foaren, onen daut du saust een Foara bennen sennen. Daut schauft bloos nich, du motst een Foara bennen sennen. Jo. Oba jo, daut es Aposteljeschicht 2, daut es soo de gaunze Jeschicht von woo dit passieren deed, woo de Heilje Jeist opp dise Jinja kjemt un woo dee aunfangen to prädjen un räden doa soo Gott sien Wuat. Un soo hab wie hia soon Stekj mea Bibelvarschen. Un dit eene Groots von de tweede Kapitel, doa soo daut Groots, jo, dee räden doa soo von aundre Sproaken, nich? Daut mott emma waut sikj, aus daut doa, dee sent aule jefelt met dän Jeist un dee räden en jieda eena en äare Muttasproak, nich? Un de Näakjsta kaun dee vestonen, waut uk de Muttasproak haft, waut dise, daut dee hieren dan mau en äare ieejne Sproak, daut es nich mea daut, jo, bloos eena opp de eene Sproak kaun daut Wuat vestonen, ooda de Bibel läsen ooda met Gott räden, nich? Daut es, un jieda eena hieet opp siene ieejne Sproak, nich? Oba, jo, doa de gaunze Kapitel 2, wua jie daut noläsen kjennen, daut es een Deel bie. Aulsoo, wie kjrieen daut Evangelium en äare ieejne Sproak to hieren, fa aul. Un derch daut deed Gott daut uk bewiesen, daut et von am kjeem, daut doa eene Krauft hinja wia, waut doa noch kjeenmol ea passieet wia. Daut een Mensch nich mea wudd hastich eene aundre Sproak räden kjennen, nich? Un daut rät doavon, daut en Jerusalem, doa wieren veschiedenste Menschen, un daut ekj daut kaun vestonen, un nich jieda eena kaun veleicht nich aules vestonen, oba aule Menschen, waut doa soo wieren, dee kunnen aule dise Apostel horchen en äare Sproak, nä? Kjeen waut fa eene Sort Menschen doa wieren, dee kunnen, jo, dee kjennen framde Sproak. Even Derchreisende, nä? Dee kunnen aule en äare ieejne Sproak, Touristen un aules. Jo. Daut es soo interessaunt. Ekj jleew, jo, Gott haft daut doa getranslated, krakjt daut waut Jesus deed fa ons, nich? Ooda daut es, wie brucken fa een Translator von Spaunisch no Enjlisch ooda irjentwaut, nich? Un Gott deed daut, wan dee räden, daut wort getranslated, dee kunnen aule opp eemol en äare ieejne Sproak vestonen. Un daut näakjste waut wie aul deeden, aus wie preparing, bät äwa daut, ekj aul räden, sent wie preparing, nich? Oba daut krakjt daut selwje waut aus de Jeist, daut es jrods daut aundre Enj von de Lien. Wie hauden ieescht een Biespel von een Phone, like, wan wie Phone doonen, opp een Enj brukt daut een Phone, opp daut aundre Enj brukt daut daut aundre Phone. Un doa soo tweschen es de Lien, waut wie vondoag dän Dach nich seenen. Ieescht emol haben see daut aun Drot jehaut, ooda aun Phone Lien ooda waut emma. Oba vondoag dän Dach de Jeist es de Lien, doa krakjt, wan opp eene Städ sajcht de Bibel uk, daut de Jeist forscht aul daut Deepste ut un waut aul daut Jratste froacht. Un opp aundre Städ noch, wan ekj daut opp deeselwje Städ saj, wua du sajchst, daut de Jeist woat daut bie Gott soo moaken, aunräden, daut Gott daut aunnämen deit. Wan wie bäden, wie haben nich mol de rajchte Wieed toom bäden, daut dee bie Gott aunjenomen sent, nä? Soo. Daut es jrods de, ekj jleew, daut es uk daut selwje von waut daut rät, wan wie woaren Power kjrieen, aus de Jeist woat, daut es de Krauft, waut wie dan kjrieen, wan wie dän Jeist kjrieen, nich, waut doa utjegonen es. See, daut, nu haben wie daut aul wireless, nich, daut wie doa aul nich, daut Phone haft aul nich mea dän Drot aun. Un, oba ekj hab jeseenen, daut wie uk aul noch wieda met de Welt met, wäajen de Jeist es uk wireless, es dee doa nich aunjeconnect sennen. Un ekj jleew, wie haben hia soo Lupe noch. Aul von äwa 2000 Joa trigj, jo. Jo, wie daut aul wireless, daut Gott kaun to ons räden derch dän Heiljen Jeist. Un uk derch Gott sien Wuat, daut uk väl mol. Un daut, oba de Jeist, dee woat ons halpen, daut to vestonen kjennen. Wan de Jeist noch nich es äwa ons jekomen, ooda es noch nich en ons nenjekomen, dan kjenn wie Gott sien Wuat goanich vestonen, daut moakt ons kjeen Senn, nich mol. Jo, wäajen, daut es hia soo en 1. Johanes 2, Varsch 27, sajcht, wan dee, ekj weet, ekj hab eene enjelsche Bibel, oba daut sajcht een Anointing. Wan jie daut woaren jekjräajen haben, dan sajcht daut, dee woat junt von aule Dinja lieren. Teaches you about all things. Un dan sajcht hee, daut es de Woarheit un daut sent nich Läajes. Ekj kjrieech daut hee ons jelieet haft, soo woat de Jeist uk an lieren. Un soo, wie derwen really nich, wie derwen nich mea de Menschen, gaunz opp Menschen veloten. Daut es ieescht emol wia de Hoogepriesta un aul daut. Un daut, de Dach kjrieech jie daut twee un de Aulaheilichste, wua jie veleicht uk weeten, daut wie aula uk. Ieescht emol wia daut soo, daut bloos de Hoogepriesta kunnen en daut Aulaheilichste nengonen, eemol daut Joa, dan must hee met een Opfa nengonen. Un wan Jesus daut Opfa jedonen haud aum Kjriez, dan kjrieech jie daut twee, nu es daut äwa de gaunze Welt. Un daut wie, daut sajcht, daut wan de Heilje Jeist es woat komen, waut es aum Pinjsten passieet, dee woat ons von aules, aule Dinja lieren. Un daut brukt nich mea, daut wie een Mensch onbedinjt haben. Daut es goot, Menschen, wie kjennen ons aula aun sikj oppbuen, daut es dit, oba daut es werkjlich Gott, waut ons lieren deit, derch sienen Jeist. Wan wie dän Jeist haben, nä? Jo. Wan wie dän Jeist haben, dan es daut nich needich, daut ons haben wie dan noch belieet. Even though ons fält daut Kjoakjen, daut es jo ons waut to erkjlären, wuarom sent hastich, eena es toom freschen Gloowen, eena weet weinich, eenjemol, I mean, ekj fa mie, aus ekj mie hanjäwen deed to Gott, de Bibel läsen, daut wia soo, sent dit hab ekj noch never ea jeläst, daut räd soo sea to mie, doa wia soo väl Nieet bennen. Oba doch, doa sent dan wesse Dinja mank, du hast bloos kjeenmol von jehieet, dee moaken bloos opp kjeen Wajch Senn, dan fält die irjentwua een Interpreter, sajen see daut, nich? Een Äwasata ooda een Erkjlära. Un krakjt daut es de Jeist, nich? Wan jie woaren weeten, en de Bibel sajcht hee een Varsch, un dan woat hee ons een Interpreter, woo emma daut Wuat es, daut es een Äwasata, dee woat ons dän jäwen. Un daut es de Jeist, es uk een Äwasata. Un de krakjt soo fält ons daut uk, wan wie aum Aunfank em Gloowen sent, doa sent doa weens dee Tieden, waut ons woat fälen, oba dan noch de Jeist, aus dee ons daut lieet, nich? Wan ons daut oppdakjt. Weens ekj weet, ekj sie mau, waut ekj dan aum Aunfank em Gloowen wia, dan haft soo mie jeprooft to erkjlären, dee wull mie daut explain, daut muak bloos opp kjeen Wajch Senn. Ekj kaun nich sajen, waut meent ekj bloos. Lota läs ekj daut fresch äwa, daut, dan woat eena en, daut de Jeist dakjt am daut soo kloa opp, aus waut daut fält, daut eena daut krakjt aula vestonen kaun. Dit es krakjt waut daut fält, nich? Daut de Jeist daut am daut lieet, waut daut es. Even though wan de Menschen eenjemol uk proowen, waut uk goot es. Oba daut sajcht, daut Varsch, waut du sajchst, daut es, daut brukt dan nich, nich? Hee lieet ons von aule Dinja, jo. That's right. Soo, nu hab wie daut dan nich mea needich, daut wie noch hia motten lieren, daut sent wie ons waut kunnen lieren. De Jeist en ons es, wie kjennen direct communication haben. Dit es veleicht een noch dikjet Fleesch, wan ekj hia dit woa oppnämen. Oba met dit, waut jie hia jesajcht haben, de Jeist woat ons lieren. Gott sien Wuat deit ons lieren, wan wie dit däachlich läsen, wie kjikjen hia soo nenn un wie horchen, waut sajcht Gott to ons derch dän Heiljen Jeist. Dan es daut soo to sajen, läs jie Jeremia, Kapitel 17, Varsch 5 selfst nu. Un daut sajcht daut bloos eefach, veflucht es de Maun, dee sikj opp Menschen velat. Aulsoo, wan wie nu noch jleewen, okay, wie motten een Prädja haben, wie motten toom daut wie kjennen wieda komen, dan sajcht de Bibel, veflucht best du. Daut es een bät schwoa, dit to foten, oba well bloos daut sajen, daut Jeremia, Kapitel 17, Varsch 5, wan jie daut noch nich hooren, Psalm 146, Varsch 3 un 4 sajcht daut selwje, daut wie sellen ons nich mol opp ons Lied veloten, wie sellen ons opp dän Harn veloten. Ekj doo doamet nich sajen, okay, nu es daut nich goot, äwahaupt Kjoakj, ooda ekj saj nich soo. Ekj jleew, daut es fein, de Vesaumlunk, un daut es uk waut wie haben, un wie sent, un wie woaren hia noch wieda aungonen, waut deit de Jeist noch, un oh jo, daut hab wie veleicht nich mol oppjenant, oba krakjt en Aposteljeschicht 2, daut es wua de ieeschte Kjoakj aunfunk, nä? Un wan jie woaren kjikjen, wie sent de Kjoakj, daut es waut de Bibel sajcht, wie sent de Kjoakj, daut es goanich, daut daut nu mott een Jebied sennen, daut daut de Kjoakj es, wie sent dee, daut sajcht de Bibel, sajcht ons. Jesus selfst, dee säd, hee wudd dän Tempel dolbräakjen un dan en dree Doag oppbuen. Un dan sajcht daut doa gaunz kloa, un hee selfst, dee rät von sikj. Dee rät nich von dän grooten Tempel doa bloos en Jerusalem, nich? Daut es, hee rät von sikj selfst. Wie sent de Tempel. Un soo, wie doawen nich nu bloos horchen opp waut sajcht de Prädja, wiels de Prädja kaun too leicht oajch sennen. Wie motten kjikjen waut sajcht Gott sien Wuat. Wie motten horchen waut sajcht de Heilje Jeist. Jo. Daut es sea wichtich. Un ekj well een Dinkj doatoo doonen, ekj kaun nu nich de Bibelvarsch von daut Oole Tastament, oba doa es noch Städ, wua daut sajcht, wua de Israeliten, wan see wieren een bät soo jäajen aun, see wieren, see wullen uk een Kjennich, soo aus de aundre de Welt haud. Oba Gott wull nich, daut siene Menschen sullen een Kjennich haben. Gott wull äa Kjennich sennen, nä? Gott wull an rejieren, see sullen no Gott komen un hee wudd an fieren, oba see wullen nich, see wullen äa ieejnen Kjennich. Un Gott leet daut too, daut see kunnen äa ieejnen Kjennich, oba daut wia really nich Gott sien Plon, daut dee sullen äa ieejnen Kjennich haben. Un ekj denkj, wie kjennen daut uk met aun dit nu paussen, daut Gott well ons fieren, derch sienen Jeist. Wie brucken goanich een Medla. Wäa es ons Medla? Jesus Christus. Jesus. Ekj hop, some wäa von junt woat dän Varsch doa en de Comments nämen, wua daut sajen deit, daut doa es een Veträda un daut es Jesus Christus. Daut dee woat doa soo nenkomen. Wäajen daut es waut wie haben. Daut es nich de Prädja, waut ons Veträda es. Daut es Jesus Christus auleen. Ekj jleew, daut es soo fein, daut wie Prädja doawäajen haben un dee prädjen daut Wuat Gottes, daut es soo fein, om ons Moot to spräakjen, aul daut, oba ons Trajchtwiesa un werkjlich ons Liera saul Gott derch dän Heiljen Jeist un Jesus Christus sennen. Daut woat et soo sennen. Un wie seenen hia soo een Dinkj en Aposteljeschicht Kapitel 4, dise Varsch 31, waut passieren doa uk. Dit wia aul een bät wieda en dise Kjoakj, nä, ooda en de, jo, wieda en de Jemeent, wua eena sajen, ooda wieda, doa, nu haben wie een Stekj lenja dän Heiljen Jeist, waut doa opp Menschen jekomen wia, nu haben see wada een Moment, sent see wada toopjekomen, nohäa, un doa woat jeprädicht, un dan sajcht et, es dit, un aus see jebät hauden, bädad, daut es daut Schara, dee steit, un dise vesaumelt wieren, un aule worden met dän Heiljen Jeist erfelt, un see räden daut Wuat Gottes frie un mootich. Waut deeden dee, waut derch dän Jeist hauden? Es daut bloos fa de Prädja, wieren bloos Prädja, waut dee nu dän Heiljen Jeist kjrieen? Wiels daut sajcht, doa sent rom 120 Menschen, waut hia soo vesaumelt wieren, waut dit aula kjrieen. Un ekj jleew, krakjt wan dit Jerusch, dit Lud, waut hia wia, kjeemen doa soo mea Menschen toop to niescheren, waut jeit hia soo aun, nä? Jo, daut wia en Aposteljeschicht 2, ekj weet nich krakjt, woo väl hia soo toop wieren, oba wada, es dit nich wua de 3000, ekj hab nich soo väl verhäa jeläst, oba eent weet ekj bloos, daut hia soo wort daut Wuat Gottes wada metjedeelt, see bäden doa toop, un soogoa daut de Plauts schadad. Un dan wada kaust seenen, wan daut eemol Heilja Jeist es jekomen, dan fangen see fuaz aun, Gott sien Wuat opptohäwen, wua aules, waut doa verhäa jeprofezeit wia, un dan kjennen dee daut de gaunz feine Menschen daut utlajen. Un daut es de Krauft, waut see jekjräajen haben, daut see Gott sien Wuat kjennen vestonen, daut wiedajäwen un met Krauft, nä, met Krauft. Nich bloos Fleesch un soo, oba see haben dän ennalichen Jeist, see weeten daut, nä, daut es Gott sien Jeist, waut hia räden deit, sien Wuat. Jo, un ekj denkj doa noch aun eent, daut sajcht, dise Äwasatunk, un sajcht daut, dee doonen daut frie un mootich, un daut es, un dee sajcht daut jlikj bold, daut es dee wia brow met dit, dit doonen see. Un daut es nich bloos fa Prädja, dit es fa jieda eenen, wan du kaust Gott sien Wuat läsen, dan kaust du daut uk en Jewissheit vestonen. Un ekj wull uk fuaz sajen, na jo, toom dit räden un soo, fa, sent daut noch jewesse Gowen, oba ekj jleew, krakjt dit, waut wie hia doonen, jewesse von junt wudden sajen, na, ekj sie nich eena, wäa wudd wellen prädjen, oba nich. Oba dise Unjahoolunk, krakjt dit es Gott sien Wuat prädjen. Gott sien Wuat metdeelen. Wäa emma doa wadajebuaren es, es jewält, krakjt om dit doonen. Soo, nu hab wie väl jerät von de Heilje Jeist un waut de Heilje Jeist deit, nu sent doa veleicht de väle, waut de Froag stalen, woo kjricht Mensch dän Heiljen Jeist? Un woo wurscht sajen, woo kjricht de Mensch dän Heiljen Jeist? Ekj jleew, daut es eene sea feine Froag un ekj jleew, dee finj wie en Gott sien Wuat. Lukas Kapitel 11. Ekj bruk disen Varsch sea väl, wäajen daut es fa mie een sea wieetvolla Bibelvarsch. Un dee sajcht ons daut soo sea kloa, 11:13. Un dee sajcht daut, wan jie dan, dee jie bees sent, june Kjinja goode Gowen weeten to jäwen, woo väl mea woat de Voda, dee em Himmel es, dän Heiljen Jeist jäwen dän, dee am bäden. Daut es woo wie dän kjennen kjrieen. Gott eefach toom froagen bloos. Daut darf nich een hiel grootet Dinkj sennen. Bloos eefach doa rieekjt too, wua emma du best, wan du woascht eene Hecht jäwen, diene Henj Hecht jäwen, un bäden, Haunt kjneeen, un froagen, un wan du doa woascht jleewen, Gott woat et jäwen. Ekj kaun een Deel Varsch, wua ekj kaun sajen. Un toom Biespel Markus 11:24 sajcht daut, jleew daut, daut du daut woascht kjrieen un du woascht et haben. Matäus 18:19 sajcht daut, wan twee sikj eenich woaren om eene Sach to bäden, dan woat de Voda em Himmel junt daut jäwen. Daut es kjeen Twiewel aun. Dit es een Dinkj, waut Gott well haben. Hee schekjt dän Jeist opp aule Menschen, wäa am well. Daut es eene Froag. Un ekj jleew, wie sent uk Zeijen von daut. Jo. Oba ekj kaun bloos von mien Zeichnis sajen, daut, wan ekj bie Spät kjeem, daut ekj daut kunn enseenen, miene Sind un Gott siene Jerajchtichkjeit un mien Jerecht, soo aus de Heilje Jeist deit, dan fruach ekj Gott om Vejäwunk un ekj fruach am, un, you know, waut daut dan krakjt passieren deit, daut Gott waut daut aun mie schaufen deit, oba doano, like, eemol hanjejäwen. Un, you know, un daut es wua Gott mie sienen Jeist, dän Heiljen Jeist jeef. Un ekj jleew, wie kjennen aule soo sajen, nä? Soo, Gott, dee sajcht, hee endat kjeenmol, un dee haft daut dan nu vesproaken, daut wan wie doa froagen, dan woo väl mea hee ons nich jäwen woat, wan de Onjerajchte aul äare Kjinja jäwen, woo dee am froagen, dan kjenn wie uk aul vetruen, soo daut kjemt opp ons to läwen, aus wie nu dan daut jleewen wellen, nich? Soo daut es really, daut wie daut nu jleewen doonen un receiving doonen. Hey, mie faulen hia soo väl Bibelvarschen bie. Ekj wudd meist jlikj boolt de gaunze Bibel hia aun väaläsen, dee es veleicht noch. No, oba krakjt daut, waut du sajen deist, daut es Gott sien Wellen, 1. Timotäus Kapitel 2, Varsch 3 un 4, sajcht hee, daut es goot un aunjenäm fa onsen Rada Gott, dee doa haben well, daut aule Menschen jerat woaren un to Erkjantnis de Woarheit komen. Gott well daut haben, daut aule sellen dit. Soo, Gott well, daut du dän Heiljen Jeist hast. Un woo weet wie, daut wie dän Heiljen Jeist haben? Well, ekj jleew, en Reema 8, Varsch 16, ekj jleew, daut es een Varsch, waut mie hia sent, daut sajcht, daut Gott sien Jeist zeugt met onsen Jeist, daut wie Kjinja Gottes sent, nich? Jo. Daut wan dise krakjt, waut en Aposteljeschicht sajcht, daut dise sullen doa en Jerusalem bliewen, bat dee dän Heiljen Jeist wudd schekjen, dan wudden see Krauft kjrieen. Un ekj jleew, krakjt dise Krauft, dee woa wie uk aun, daut wie woaren dee aun. Daut es nich bloos, met eemol, ekj hab Wota jedrunken un nu jleew ekj, ekj hab Sera jedrunken, nu hab ekj Sera jedrunken. Nu hab ekj dan irjent waut aundret aus waut ekj werkjlich jedonen hab, nich? Daut es irjent waut, waut du hast entscheiden, dit es waut ekj mie entscheiden hab, Jesus notofoljen. Dan woascht du daut aun, daut du dän Heiljen Jeist kjrichst, nich? Daut es gaunz kloa. Du woascht weeten veleicht, wua de Varschen sent, oba daut es opp eene Städ, ekj jleew, daut es 1. Johanes, oba wua daut sajcht, wan de Jeist nich en ons es, dan grulen wie ons noch. Dan grulen wie ons fa dän Doot. Un ekj denkj, daut es soo kloa. Wan wie daut weeten, daut wie dän Heiljen Jeist haben. Ekj hia en Fräd. That's right. Von 17 un 18, wäa sikj daut well noläsen. Jo, ekj denkj uk, daut ekj läs dän Punkt soo, waut du haud, na, daut es wäajen. Dise en Aposteljeschicht 2, kjikj junt daut nu. Wieren dee daut aun, daut dee dän Heiljen Jeist kjrieejen? Ooda wia daut soo, ah, ekj weet nich, nä, woo ekj dän Heiljen Jeist jekjräajen hab. No, dee wisten noch gaunz jeneiw, dee hauden dän Heiljen Jeist. Un dee hauden soogoa noch dän Tieekjen aum Kopp. Oba weet jie waut? Ekj wort daut uk aun, dise Breeda, waut dee dän Heiljen Jeist hauden, dan wieren dee aundasch aus dee aula wieren. Dan opp eemol, dan wia dit interessaunt, dan wullen dee von dit hieren. Ver daut dee hia nu schon ran, dit wia daut latste, waut dee hieren wullen. Dee säden, daut hia ekj aul enne Kjoakj. Daut doa wie nich emol von räden. Waut dee dän Heiljen Jeist hauden, dan wullen dee krakjt soo opp eemol, dan opp eemol dan, hey, wie haben mol wada Bibelstund haben, wie haben mol wada von de Bibel vetalt. Nu froag wie fa die. Hast du aul dän Heiljen Jeist? Best du aul en dise Jemeent? Un wan wie räden von dise Jemeent, ooda best du aul de Jemeent? Wan wie sent dee. Wie krakjt sent dee. Een Dach woa wie noch een Thema brinjen, wan Gott daut uk soo well. Un daut ruttieekjnen, daut de Mensch es de Kjoakj, dee es de Jemeent, daut es nich daut Jebied, wua dee haft, een Stekj Jebied, daut es bloos een Jebied, daut es aules, waut daut es. Daut kaun sikj soo nanen, soo aus sikj daut nanen well. Daut es bloos een Jebied, krakjt soo aus dise Office es. Well, dee, Jesus säd opp eene Städ, daut dee, wan miene Schop, dee hieren miene Stemm, un dee woaren daut Hock rut un nenn gonen, un woaren doonen, waut dee sajcht. Soo, ekj hia eemol eene Jeschicht jesajcht, daut wua jie gathering doonen, daut wua jie toopkomen doonen, daut es bloos de Schopstaul, nä? Daut es bloos wua de Schop sikj saumlen, daut es wua de Staul eemol es, oba de Kjoakj es, wua wie sent. Wan wie ons, met miene Jedanken es daut emma, waut doo wie, wan wie toopkomen doonen, toopträfen? Wuarom saj wie, wan wie toopträfen, dan wie buen ons aun sikj opp, un dan wan wie veloten doonen von eena von dän aundren, dan doo wie, sent wie de Kjoakj, dan share wie, dan sent wie daut Licht. Wiels Jesus sajcht, hee woat een Licht en ons oppdachen, dan woa wie siene Zeijen sennen, dan woa wie von am räden, nich? Noch een Dinkj, waut wie noch woaren von räden, es, waut mie biefelt, es krakjt daut wie dän Jeist, de Jeist rät nich von sikj selfst, nich? Dee rät von Gott. Dee sent dan, doa sent see dan uk dise Sachen, waut doa rom sent, dee wudden dan sajen, jo, dankscheen, Heilja Jeist, daut du mie hast jesajcht un jewäsen. Oba de Heilja Jeist rät nich von sikj selfst, nich? Dee sajcht emma wada, dee woat ons een Jeist jäwen un de Jeist woat von am zeijen, von Gott zeijen. Un Jo, Jesus sajcht, hee woat dän Heiljen Jeist schekjen, nä? Un daut es krakjt daut, waut wie aul hauden, doa en Johanes 16, wan jie doa bloos wieda läsen, von wua wie aul läsen, doa wia daut krakjt daut. es Gott sien Messenger, Gott sien Wuat, waut ons brinjt, nä? Jo, oba wan du dan uk wudd wäa ne Froag han, aus siene Sinden wudden too groot sennen, om disen Heiljen Jeist to kjrieen, woo wudd sajen to daut? Wan dee kaun met een Läpel daut Mäa utschapen, dan sent dee. Wan dee daut nich kaun, dan jeit dän siene Jnod nich utschapen. That's right. Denkj bloos aun Paulus. Paulus, dee muak de Kjinja Gottes aula doot. Wia dän siene Sind, hee sajcht et selfst, hee wia een von de jratste Sinda. Un waut deed hee nich? Nu, de mieeschte von de nietestamentliche Kjoakj, oba vondoag es de Jeburtsdach von de Jemeent, nä? Soo, een Deel von dit, waut wie vondoag haben, dit Material, waut wie haben, von waut wie kjennen een Wajch von nämen, es waut Paulus jedonen haft. Un Paulus sajcht, hee wia een von de jratste Sinda. Aulsoo, wan wie nich soone groote Sind haben, like, dan es de Sind jrata aus Gott, wudd ekj sajen, nä? Soo, feina Punkt, jleew ekj. Soo, goot, wie woaren et hia utmoaken. Ekj sach hia bloos een Varsch, bloos met rombläden en de Bibel un dän interessieed mie soo sea un ekj well junt met dän hia soo daut toomoaken. Un daut sajcht, es dit Psalm 105, Varsch 4 un 5, sajcht: Froagt nom Harn un siene Macht, sieekjt bestendich sien Aunjesecht, jedenkjt aun siene Wundawoakjen, dee hee jedonen haft, siene Tieekjen un de Uadeelen en sien Mul. Soo, wan wie krakjt dit doonen, un daut woat ons uk wiet brinjen, oba dan noch de Jeist bruck wie, daut wie kjennen wieda komen. Onen dän Jeist sent wie nuscht. Wie kjennen jetauft sennen, wie kjennen to de Jemeent jehieren, wan wie nich dän Jeist haben, nich secha sent äwa daut wie jerat sent, sent wie veloaren. Jo, un Gott es jnädich. Doa mott wie aun denkjen, daut hee es merciful, opp Enjlisch sajcht daut merciful, hee vejeft, you know, wan wie bloos no am komen. Jo, krakjt waut du ieescht aul oppjehäwen hast, nich? Wan wie schlajcht sent un wie weeten onse Kjinja goode Gowen to jäwen, soo woo väl mea woat Gott ons nich jäwen, wan wie woaren am froagen. Hee selfst kjant daut nich, nich? Wie froagen. Hee es een gooda Gott. Praise the Lord for being that good, nich? Jo. Jo, soo Gott met junt, wie seenen ons daut näakjste Mol.